Огулин регионга гектар сири тюнгети тухунан соконго логоран алтынне магнеги күнюттен республикалық тауға сахасерин территория тыттан туханна хучастығылын сөп. Онуха бастатан туран гражданнар, оннан егелектер, государственный портал гаргистрациялыны ықтақтар. Ол кәнеттен сайбылыняны на дальнейвосток.рф сайтка бир дилайна витар коллективнан ытыққа сөп. Ол гынан баран өскөтін бир гектарда хучастығылын бағарбыт серге интернет сетеме өлелевет боллағына сайбылынятын сұругунан ытар. Белетир боллаға олонно республика 234 негелегін территория тахабылан, белеген ааттарын, суолларын, кырынысаларын федеральный регистрационный системаға келлериге өле барар. Интернет ағуық негелектер заявленияны сұругынан алдыр. Сұругына нере. Олады заявлен. Төхе дағаны, бұл, например, интернет ағуық негелекке Москваға олырынғын заявлене бері қамбағар бұтын ехін федеральный информационный системе ең онына келдір бәл. Әбәт заявленияны сұругына нере гетақ. Доходе тақына бұл бұраптары, тұлақтар граждан, гражданин бұрабын бұраларын кенеттен керек. Олады интернет ағуық, олады бары, интернет бар, қанық бары көріңінен беребеді.